kini जों TSF bai norno maringkha obono miyao je khumulung khumpui thungnokhlawo je TPF ni program tong thini brok o movement ni ba kaisa program ni sate brok phunugui je lama himnai rokno pori tongnai chini cherai saslang debroma tai NCC captain khoroksa borok bujak tokjak khlaijaka lamao abono karibo aro cricket thungnai rok borok bo referee bu wo togo khlaijaka borok bo maktharba gya abni yaklo tebo nukha sini bubagarano aro lasima sinsa khlaimani daga sopa khlaimani bu to khlaimani abo जों TSF ro जों belekhono kha dukunango kha khamo जों selengo abono aboni bisingo je aro o netritto rwnai haika ba daga sopa khainai a borokno chini to khlaiei समाजनि 10 बोसोरनि बागै बरनो समाजनि बहिष्कार खालामनायनि बागै TSF नि डिमान्ड